158です。何でもいいや。この言い回しはわからないな。He's being right a bit cool by the rule from the point. これマジに繋げられるんですか？え、音を。え、あります。あれ、バッテリー他にも。The aircraft advises destination, airport, and requested traffic. スピアランスでしたもんね。そうっす。124.35 熱っ。ああ、こいくらぐらいで行きましょうか。3000ぐらいで行った、いや3000じゃない、5000ぐらいで行った方がいいですか、ね、ちゃんと見てないんですか。いや3000ですよ、ここ。いやその周りの、ま、山なんかはだってここに4000があるじゃないですか。そうですね、4000の6000以上で、こっち側の方向だと6500ですね。7000で行きましたね。いや、VFR クルージングアルチュードを思い出してください。西に行くときには6500イーブンプラスの500です。じゃあ6500ですね。はい、うん、これはいいな。プレゼントクリアンス、トマホーク2-3-4-6-5Request time out generate 6500 with Bravo. Hello, 2346 is Golf. For as low class, maintain VFR below 2000 at the frequency. Will be 119.6, Golf 0430. Tomahawk 2346 Golf, maintain at 2000.Departure frequency 119.6 and the squawk 0430. Squawk 46 got free back correct. Oh, 見事です。いや、珍しく。じゃあ、行き、やりますか。じゃあ、スターティング。標的、マスタースイッチチェックオン。あ、グランド。いや、スターティング、エンジン、ウェン。キャビンドア、いいですかね。キャビンドアいいですよね。はい、どうぞ。大丈夫ですよ。オーバーハッチライト、熱くないですか。そうなんですよ。大丈夫ですか。え、何が熱いんですか。いや、これを。あ、しなくていいですよ。これがセミノールです。皆さん、見てください。とりあえず、こっち合わせかね。回転数上げすぎる。こんな感じで、はい、ちょっと大きいですね。いいですか。はい、いいですよ。プレズノグランド、トマホーク2346ゴフ、リクエストタクシー229ランウェイ向こうがもう29 left って言いましたね。あ、リードバックした方がいいです。29 left、トマホーク46 go。 はい、行きましょう。はい、はい、いや、あら、あ、オッケー、いいですね。ます、このビデオは楽しいな。あれ、スカイホークですよ。なんであんなものが来てんの。あれ普通の人が持ってんじゃないですか。もうスカイホークみんな待機してますもん。あ、たまにとんでもない飛行機が来るな。絶対スカイホークです。そうですね。トマホーク Fox Alpha contact approach now 132.35 3235 Salon Play
Fresno Tower, Tomahawk 2346 off. Ready for takeoff. Runway 29 left. Tomahawk 2346 golf, Fresno Tower, runway 29 left, clear for takeoff. Tomahawk 46 golf, runway 29 left. Clear for takeoff, but repeat the question. Eagle Flight 291, contact departure, good day. Good day. Right. 796, Fresno Tower, runway 29 right, cleared land, target point 727 mile funnel. Make it a 737. Cleared to land on the right on that side. あれですね。Delta 1505, crash runway 29 left, contact ground point 7 on the other side. Clear to cross 29 left, Delta 1505. ちょっと聞こえないな。あ、聞こえないですか？デパーチャーにコンタクトしないけど、やばい。119.6。あ、待った。あ、そうか。あ、わかりました。すみません。コンタクトデパーチャーって言ってないのに、やっちゃいけないんだ。すみません。そうです。やっちゃいけません。あ、ちょっと喋っていただきます。あ。ちょっと声が大きいな。来ないな。あ、来ないですね。いや、これでテストできる。Tower Conquest 256 Delta Delta, ready 29 left. Conquest 256 Delta Delta Fresno Tower, runway 29 left, clear for takeoff. 60D, correct. あ、忙しいからかな。Tower 46 Golf, contact departure. Tomahawk 46 Golf, contact departure. 119.6. 20 Delta, roger.Present departure, Tomahawk 2346 off and 1600 and with you. Tomahawk 2346 golf, present departure, ready contact, climb VFR unrestricted. Tomahawk 46 off. もうクライムしていいんですよ、2000以上。あ、はい。え、ヘディングこれでいいんですか？3-2 です。3-2 でしょ？え。後ろ振り向きにくい。Heading 3-2 おっしゃ今クライム only restricted って言ったんですねっていうことは、restriction なしですあ、はい unrestricted あれなんだすごい速い飛行機が後ろにいます何黒いやつあれなんだろうSafe for Nary Mike, Fresh, no crash, thank you very much. いやすごいヘイズですね。降りれるかな、パインマウンテン。あ、それは大丈夫ですよ。Okay, I'm starting. Hi. 6 Charlie Tango, first approach connected, and where are you landing today? We're going to Bakersfield today. Okay, traffic inside. I got a traffic. Traffic inside, 4-6 Golf.
な音で聞こえないんじゃないかな。あそこにトラフィックいますね。トラフィック映しちゃおうかな。それとも松野さんに映しちゃおう。はい。いいよ、いいですよ。そんなにこう、機会なくても。あ、いいですよ、もう。僕、十分です。どうぞ、映してください。いろんなとこ。Lifeguard Dead 1, Sir Uniform, Roger, Squawk VFR, and for exchange approved. Contact the tower when you're inbound on 118.2. 18.2 and I'm inbound, thank you, sir. あそこですね、すごい。Sister 42 Golf, the Tomahawk has you in sight now, 9 o'clock at a mile, 3,800. Roger, 42 Golf, no joy. ヘイズってんな。あー、あそこにトラフィックがいますね。あ、ほんとだ。いました？見えます。うおー、すごいズームだ。100倍ぐらいいけるはずですから。すごいですね。最近の、でももうそれが限度でしょうね、今。僕も映っちゃっていいですか？あ、どうぞどうぞ。あ、僕映しましょうか。あ、いいっすよ。そんな、そこまで気遣ってないの。眩しい、目が。目が眩しい。あの、ちょっとスティックお願いできます。いいっすよ。いきます。ボリュームをですね、きちんとこう合わせてですね。どうしたいの？これザーザーがうるさい。これがクライミングアティチュードですね。70ノット、これでメインだ。もうちょっと。ほんま持ったな。Good afternoon, Fresno Approach Bonanza 4637. Mike inbound for landing with Bravo, currently coming up, looks like on Lake North. 4637, Mike, Fresno Approach, squawk code 0406. 37 Mike, squawking 0406.これだな、ダム。でもさ、ネバダの山にはもう雪があります。え、ほんとだ。綺麗だな、相変わらず。そろそろスキーができないかな。プレスナー、プレスナー、HP45 スタート、スカイパーキングダウン、ウィンプロブ。HP45, Roger, and right down to runway, 29 right, VFR pattern altitude, squawk 0407. Okay.何にも見えないじゃないですかね。あ、6時落ちちゃった。あれですよ、あの、コントロールがほとんど一旦回復かない方がいいです。はいね。あれが、ビーデン・レイク。僕は飛ばしたわけじゃないんですよ。友達が一応あのクラブに入ってて、うん、
で、普段に乗るって言われて。高いんですか、やっぱし。あ、高いですよ、5万円ぐらい。エアロスバル1時間。1時間ナイスクレイジー。高いでしょ。1時間5万ですよ、ディスカウントついて3万9000円だったかな、あれ。合計で3時間取って12万円ぐらい払いました。この辺でスピンでもやりますか。あ、やってくれますって言って。マジで。いやいや、スピン実は言うと一度僕間違って入ったことあるんですよ。一人で飛んでる時。それはまずいですね。で入ってフルスト、パワーオンストールやってる時入っちゃって、それでその時ちょっと命拾いしたって、帰って誰にも喋らなかったですけど、怖かったから。喋るとなんか怒られるだろうなと思って。一人で入ったんですか。入ったんです。でどうやってリカバーしました。いやだって I'm on the like traffic Cherokee、could you tell me where you are according to my position once againThe Cherokee is just about to cross Pine Mountain Lake and we're going to turn right downwind Pine Mountain Lake. Roger, I'm looking for you. Thank you, 46 go. Yeah, 27 使うって言ってましたよ。 27? Yeah, 27, right traffic for 27 ですね。 Right traffic? Yeah. じゃあ、山側か。そうですね。こっちから向こう側行くんだな。こう。あ、こっち行こう。今どこだ？あそこチェルキーが。じゃあもうちょっと離れてから45 degree entry です。はい。Pine Mountain Lake traffic Cherokee 383 is turning right base 27 Pine Mountain Lake。おお、夜どこ行った？そこ、そこ、そう、あそこ山が。チェルキー見える。Hey drivers, traffic Sosna 6063 kilo turning downwind runway 3.8 problem。あれ週4500？あの高原中の。え？だって3000ですね。4000。 Pine Mountain Lake traffic Cherokee 383 is turning final 27 Pine Mountain Lake。 もうパターンアルチューまで下げちゃっていいですよ。 45 degree で入るから。はい。パターンアルチューで本当に4000。 まあ4000ってとこじゃないですか。いや4000じゃ高すぎるの。10フィートもある。僕が調べてあげる。 Ladies and gentlemen, we are approaching to Pine Mountain Lake Airport。プライベートの持ってる人がいる。あ、そこにもあるんですね。いいなこんなとこ住めて。アメリカ人でもないかな。パターンアルチューでは3900、やっぱり4000ですね。4000まで下がりましょう。よかった、忘れてなくて。あ、電池がだいぶなくなったというサインが出ました。Pine Mountain Lake traffic. Right now we correction. Tomahawk 2346 go. Right now we are 1 mile northwest at 4300, descending to 4000 inbound. I'm going to make a right downwind 45 entry for runway 27 Pine Mountain Lake. 後ろにバッテリーあります。あ、そうですか。Pine Mountain Lake traffic, Cherokee 383 is clear of 27 Pine Mountain Lake. And if there's anybody around on the frequency, we'd like some fuel.懐かしいなぁ。どうすか。お、いいところで入りますね。4000フィートですよ。 Pine Mountain Lake traffic Tomahawk 2346 off. Right now we are entering a right downwind for runway 27 Pine Mountain Lake。牧場か？え、なんかあります？あれがコーヒーショップか。いいっすよね、ここ。もう行っても最高。いや、明日初めてだよ。僕大好き、ここ。こんなとこあったとは知らなかったな、こんな長くいて。あそこにレイクがあったな。こんなとこペンションとかないのかな。ちょっとダウンしちゃった。3500万、500フィートも下がってしまいましたね。
from the southwest. Fly over Byron at 1600 feet. I'm on the lake of traffic, Tomahawk 2346 Golf, turn into right base for runway 27 Pine Mountain Lake. すげえ発音しにくいな、パインマウンテンレイクだ。あ、すごい。Thomas Stratic, Cessna 6951, entering a left downwind for runway 34. ダメ、長いから、ニューバーグ降りてますね。Pine Mountain Lake traffic, Tomahawk 2346 Golf, turn into final for runway 27 Pine Mountain Lake. ガセンね、本当に最後まで。いい、いや、マシンが白白ですね。あ、大丈夫ですよ。白白ですね。全然大丈夫です。まあ、結局電池持つ。せーの、ボッピー。あれ、これはスローピングランウェイだな。確かにくださいね。はい。それは高めにお願いします。山になってる、ここすげえ車だ、そんなことないか。いや、ここすごい、あの古い飛行機とかが結構使ってんです。あ、結局最後まで行ったな、これ。いや、いいですね。ここ、結構いいのありますよ。これがコーヒーショップかな。いや、違います、これじゃないです。これ、普通の家です。あ、そう。いや、これ初めてですよ。初めて見ました。サラトガです。これはコンスタントスピードではないんですね。これは何なんでしょう。多分違うな。こういう感じで撮るのが好きなんですか。いや、どんなんで坊主頭で。あ何気なく撮るのがいいと思うんですけどね。あんなとこに止めてますね。他に止めるとこたくさんあると思うんだけど。
キーがない。あ、なんとって。あ、びっくりした。もう行きます。